Bien, amigos suscriptores, vamos a proceder a reparar un servo. Para contactar a varios de mis suscriptores, el servo que yo compro es el Hectronics HXT900, ¿sí? Las novatadas en este hobby, indudablemente, uno está en función de aprendizaje. Yo anteriormente, si un servo se me dañaba, lo botaba. Hasta que también fui aprendiendo de que los servos se reparan. Sobre todo de los servos que yo he comprado, este es el mejor y lo sigo comprando. Pero ahora no solamente compro el servo, sino de que ya compro los repuestos. Los repuestos de ellos vienen así en blanco. Ahí está el repuesto HXT900, ¿sí? Y ahora lo están sacando en negro. Los negros son mucho más resistentes que los blancos, ¿sí? Entonces, este servo, una vez reparándolo, una de las varillas que ahorita le voy a enseñar se me perdió, se me cayó al suelo y realmente no la encontré. Y lo tenía por allí arrumado, ¿sí? Entonces pueden ver que yo aquí había hecho un empalme para poder alargar más la conexión del servo, ¿sí? Y este se lo había cortado, porque, vuelvo a decir, las novatadas son novatadas. Pero bueno, vamos a reparar este usando un filamento que tiene para poder colocar. Aquí yo tengo los repuestos que tenía, ¿sí? Repuesto usado. Fíjense de que están, vamos a sacarlo de la bolsita. Están los blancos, que son los originales que él trae, porque la pieza que más se daña es exactamente esta, que es el tercer engranaje, y ahorita viene el así negro, que de mayor resistencia. Ahora, al tener este servo, engranaje, mayor fuerza, daña al más grande, al engranaje más grande. Pero bueno, vamos a ver entonces cómo hacemos. Primero vamos a destaparlo. Eso trae 4 tornillos. Vamos a sacarle los 4 tornillitos que él trae. El motorcito de está bueno, el motor. Por lo tanto, no desechen los servos que se le dañen, no le corten los cables. Sobre todo este tipo de servo, el HXT900, que trae ahora sus repuestos. Uno comprando los sustitutos, los engranajes, ¿no? Los repuestos, vamos a tener servo para rato. Aquí están los 4 ya listos. Se quita la tapa superior. Aquí es donde van los engranajes, ¿sí? Y la varillita que a mí se me perdió de es esa varillita. Ok, desarmamos vamos ahora a desarmar el otro. El mismo procedimiento, se aflojan los 4 tornillos que él trae. Espero de que se esté viendo bien lo que estoy haciendo. Perfecto. Bueno, 4 flojos, quitamos la tapa de arriba. Como pueden ver, la varilla, esta varilla no está aquí, porque exactamente tratando de arreglarlo, se me cayó al suelo y eso es muy difícil de encontrar, a pesar de que pasé toda una tarde buscando. Ok, ¿qué es lo que hacemos? Colocamos la varillita,
dónde va. Y ahora empezamos. Primer engranaje. Aquí, como pueden ver, ya hay un engranaje del motor, ¿ves? Que es de metal, es de bronce, este que está aquí. Entonces, el primer engranaje pequeño va ahí. Luego le viene otro engranaje un poquito más grande, va al otro lado, ahí, a donde está el motor. Ahora viene el que más se rompe, como le dije, es ese. Ese es el que más se rompe. Que viene en blanco todo, pero ahorita lo están sacando, como lo estoy diciendo, en negro. Se coloca entonces como tercero. Y ya de último, el engranaje grueso, que es donde va el brazo del cerdo. ¿Ok? Ahí lo tenemos. Ahora bien, esto viene con una pasta que es un silicón, pero es bastante costoso, y realmente esto que yo tengo aquí es grasa multiuso. Es solamente unos pequeños toques que hay que colocarle en los engranajes, pequeños toquecitos. Tampoco esto lo vamos a impregnar mucho de grasa, porque también la grasa los tranca. Pero por lo menos pequeños toques en todo lo que es el engranaje, sobre todo en el negro, que acuérdense que es lo que yo le digo que es el que más se daña. Ya con esto es más que suficiente. Tratamos de hacer distribución bien de la grasa en todo lo que son los dientes del engranaje. Y ahora comenzamos a cerrar, igualito. Colocamos la tapa. Esto lo tienen que hacer muy, pero muy delicadamente. Coloqué este que también necesita. Y comenzamos entonces a apretar sus tornillitos. Bien. Colocamos el brazo. Claro, cuando lo coloqué en el receptor me va a indicar realmente cuál es la posición del brazo. Aquí simple y llanamente para darle movimiento al engranaje y ver que me haya quedado suelto. Hay un diente que tengo que revisar. Eso quiere decir que hay un diente malo. Entonces hay que volverlo a desarmar y revisar cuál es el diente que me tiene malo. De repente es el engranaje grande. Vamos a hacer la misma operación que hicimos ahorita. Desarmamos, revisamos. En tal caso puedo colocarle los engranajes de paquete. ¿Sí? Vamos a ver qué es lo
qué es lo que está sucediendo. Voy a destapar nuevamente y luego después reviso, pero es esto mismo, ¿ok? Sin ningún tipo de problema. Muy bien, revisándolo, el engranaje, ¿sí? Son dos que tenemos malos. El grande tiene uno de los dientes ya desgastado y uno de los negros también ya desgastado. Bueno, lo colocamos aparte y vamos a tener que utilizar entonces uno de las bolsas nuevas. En este caso voy a usar el blanco. El mismo procedimiento que hasta ahora hemos hecho. Colocamos el centro. Muy bien, vamos con el engranaje pequeñito. Va de este lado, de donde va el motorcito, el de bronce. Le sigue el que es más grandecito, va entonces donde va el motor. Le sigue entonces el grande. Este grande es este, ¿sí? Fíjense que ahorita lo están sacando así negro porque es de mayor resistencia que este blanco, ¿sí? El negro es de mayor resistencia que este blanco. Lo colocamos acá y ahora el blanco que va al lado. Muy bien. Hay que colocarlo bien, que entre completo, porque si no, no estamos haciendo nada. Eso es, ahí está, ¿no? Entonces, el mismo procedimiento con la grasita. Pequeños toques primero, ¿sí? En este caso estoy utilizando un palito de pincho, que es bastante finito. Luego me ayuda a dispersar bien toda la grasa para que no me quede un cúmulo entre los dientes. Realmente esto es muy sencillo, pero hay que hacerlo con paciencia. El que no sabe, por lo menos yo no lo sabía, pero bueno, ya tengo ya varios años arreglando mis propios ceros. Vamos a colocar la mano limpia. Comenzamos entonces ahora a poner los tornillitos. Espero de que se esté viendo bien y que todo se capte pues de la mejor forma. Ahorita después lo voy a conectar a un receptor y vamos a prender la radio. Pero ahorita lo importante es esto, ver que por lo menos este sí no tiene salto, Perfecto. No le voy a colocar el tornillito todavía porque lo voy a colocar entonces al receptor para ver entonces la ubicación del brazo. ¿Okay? Seguimos. Ok, ya yo había conectado la pila a la radio, ¿sí?
Y el brazo, fíjense que yo lo había colocado perpendicular, pero el brazo rodó, ¿verdad? Fíjense. Entonces, ¿qué es lo que hago? Lo coloco ahora completamente perpendicular. ¿Eh? Y ahora por último, si le coloco ya sus tornillitos, cuando estén trabajando en esto, traten de hacerlo así en una superficie blanca y espaciosa para que puedan ver cuando el tornillito se caiga. ¿Eh? Perfecto. Entonces, aquí lo pueden ya ver. ¿Sí? Simple y llanamente. Vuelvo a decirte, un microservo Electronics, el HXT900 es el mejorcito que hasta ahora he usado, ¿verdad? Porque he comprado de varias marcas y salen muy malos, y la ventaja de este es que trae su repuesto, pues sus accesorios, y es muy sencillito, ¿sí? Acuérdense de un poquito de grasa, este es grasa todo uso, con un pequeño palillo, y más nada, eso es todo. Ahora tenemos ya servo parlante. Se daña este o cualquier otro de los que tengo, todavía tengo más repuesto. Bueno, espero de que le haya gustado el video. Saludos a todos ustedes.